Hola, reportaje de Don Jamón. En el mundo existen cientos de animales y podemos aprender un poco sobre ellos. Por eso hoy vamos a aprender las familias. Estas son las curiosidades de estos animales, pero van a tener que adivinar. Les voy a explicar a qué pertenece cada familia, así que quédense confiados. Así que acá tenemos al guacamayo amarillo. Le doy 3 opciones de familia. 1. Psitácidos, familia de los loros. 2. Apsítridos, familia de las águilas. Y 3. Anátidos, familia de los patos. 3, 2, 1. Muy bien, era un citácido. La boa esmeralda es un camaleónido, familia de los camaleones. Boidos, familia de las boas. O es un coritopénido, familia de los basiliscos. 3, 2, 1. Muy bien, era un boido. Acá tenemos al camaleón gigante y les voy a dar las opciones. El camaleón gigante es un boido, es un camaleónido o es un pitónido, familia de las pitones. Muy bien, era un camaleónido. El murciélago vampiro es un roedor, un cánido o un lemúrido. Muy bien, era un roedor. Esta está más difícil. El okapi pertenece a la familia de los giráfidos, familia de las jirafas. Equidos, familia de los caballos o roedores. Muy bien, pertenecía a la familia de los giráfidos. El chimpancé pertenece a la familia de los lemúridos, los homínidos o los cercopitécidos. Muy bien, pertenece a los homínidos. El gorila pertenece a los homínidos, félidos, los gatos. O pertenece a los tapíridos, los tapires. Muy bien, pertenece a los homínidos. El águila arpía pertenece a los apsítridos, falcónidos, familia de los halcones. O pertenece a los láridos, familia de las gaviotas. Muy bien, pertenece a la familia de los apsítridos. El oso perezoso pertenece a la familia de los mustélidos, úrsidos o suidos. Muy bien, pertenece a la familia de los úrsidos. Vemos que sabes mucho. La serpiente tigre pertenece a los elápidos, las cobras, vipéridos, las yararás o a los pitónidos. Muy bien, pertenece a los elápidos. El jaguar pertenece a los elefántidos, familia de los elefantes, félidos u homínidos. Muy bien, pertenece a los félidos. El basilisco verde pertenece a los coritopénidos, elápidos o camaleónidos. Muy bien, pertenece a los coritopénidos. El tigre de Bengala pertenece a los lemúridos, félidos o cánidos. Muy bien, pertenece a los félidos. El leopardo pertenece a la familia de los félidos, lemúridos o elefántidos. Muy bien, pertenece a la familia de los félidos. La pitón reticulada pertenece a la familia de los boidos, los pitónidos o los vipéridos. Muy bien, pertenece a la familia de los pitónidos. El tucán tocó pertenece a los ranfástidos, familia de los pájaros carpinteros, anátidos
o láridos? Muy bien, pertenece a los ranfástidos. La tarántula pertenece a los insectos, los crustáceos o los arácnidos. Muy bien, pertenece a los arácnidos. El tapir pertenece a los suidos, félidos o tapíridos. Muy bien, pertenece a los tapíridos. El escarabajo titán pertenece a los miriápodos, los insectos o los crustáceos. Muy bien, pertenece a los insectos. La mariposa morfo azul pertenece a los insectos, los arácnidos o los miriápodos. Muy bien, pertenece a los insectos. La cobra real pertenece a los vipéridos, los celápidos o a los pitónidos. Muy bien, pertenece a los celápidos. La termita pertenece a los insectos, los miriápodos o los crustáceos. Muy bien, pertenece a los insectos. La hormiga cortadora de hojas pertenece a los crustáceos, los insectos o los arácnidos. Muy bien, pertenecen a los insectos. Las anacondas verdes pertenecen a los pitónidos, los boidos o los vipéridos. Muy bien, bravo, pertenecen a los boidos. El carpincho pertenece a los marsupiales, roedores o suidos. Muy bien, pertenece a los roedores. El hipopótamo pertenece a la familia de los hipopotámidos, familia de los hipopótamos, giráfidos o equidos. Muy bien, pertenece a los hipopotámidos. La mamba negra pertenece a los elápidos, boidos o pitónidos. Muy bien, pertenece a los elápidos. Los coatíes pertenecen a la familia de los roedores, los lemúridos o los marsupiales. Muy bien, pertenecen a la familia de los roedores. La abeja asesina pertenece a los miriápodos, los crustáceos o los insectos. Muy bien, pertenece a los insectos. Perfecto. El ocelote pertenece a la familia de los félidos, hipopotámidos o suidos. Muy bien, pertenece a los félidos. La yarará pertenece a los vipéridos, elápidos o pitónidos. Bravo, pertenece a los vipéridos. El mono araña pertenece a los primates, los marsupiales o los úrsidos. Muy bien, pertenece a los primates. Las víboras de cascabel pertenecen a los elápidos, los boidos o a los vipéridos. Muy bien, pertenecen a los vipéridos. La mantis religiosa pertenece a los miriápodos, arácnidos o insectos. Bravísimo, pertenece a los insectos. El pájaro carpintero pertenece a los ranfástidos, los anátidos o los falcónidos. Muy bien, pertenece a los ranfástidos. La escolopendra gigante pertenece a la familia de los miriápodos, los crustáceos o los arácnidos. Muy bien, pertenece a la familia de los miriápodos. El lémur ratón pertenece a los lemúridos, los cercopitécidos o los homínidos. Muy bien, pertenece a los lemúridos. La serpiente de coral pertenece a los vipéridos, los celápidos o los pitónidos. Muy bien, pertenece a los celápidos. El venado de Virginia pertenece a los giráfidos, los équidos o los cérvidos. Muy bien, pertenece a los cérvidos.
Y por último, el lince pertenece a la familia de los félidos, los cánidos o los lemúridos. Muy bien, pertenece a la familia de los félidos. Si te gustó el video, no te olvides suscribirte a Don Jamón. Te mando un saludito y también deja un like. Chau.